Reka nsubire kubahereza mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho buri umwe wese aherereye banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure yacu no yanyu Muhuza TV. Uyu numwe yatugiye kubageza amakuru ibiriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya ngaha mu gihugu c'u Burundi, akaba ari amakuru tuza kugaruka kuri vyinshi bitandukanye gusa cane ku nkuru mbi yaraye itashe ngaha mu gihugu c'u Burundi. Nkuko tuza kubigaruka ko mu buryo burambuye mu ntara ya Rumonge komine Muhuta zone Gitaza ku mutumba Gabaniro, ivyabaye mwijoro ry'uyu wa gatanu rishiriye wa gatandatu na kamaramaza. Kuri ubu imwe mu miryango iramaze kubura ababo, gusa nkuko bimaze kumenyekana ngo hari umwana umwe w'imyaka 4 yaraye apfuye, nako kandi habaye uruhombo rudasanzwe ku gihugu. Hamazu yababa amajana 4 yasambutse, abantu kandi ibihumbi 2,485 bahunze kuko amazu yabo nabo yasambutse. Ivyo bikaba ari biharuro vy'imfata kibanza vyatanzwe n'abajejwe intwaro, bakanongera ko kandi amahegitari amajana 5 y'imirima yononekaye. Amazu yose y'umugambi wa Kirasa Inaji nayo nyene yarasambutse nkuko ayo makuru vyemeza. Ibi vyose tukaza kubigaruka ko mu buryo burambuye muri ano makuru. Nako kandi indi nkuru y'umubabaro yaraye ishitse mu gihugu c'u Burundi, ari inkuru irabana n'urupfu rwahoze ari cegera c'umukuru w'igihugu. Uyu akaba ari Frederic Ngenzebuhoro. Uyu numwe mu banyepolitike b'u Burundi bagiye barazezwa amabanga atari make kandi akomakomeye. Kuva mu mwaka w'1987 Frederic Ngenzebuhoro yarabaye umushikiranganje incuro nyinshi. Naho kandi kuva muri Nzero umwaka w'2002 gushika muri Munyonyi umwaka w'2004 yari icegera ca mbere c'umukuru w'inama nshinga amateka. Kuva muri Munyonyi umwaka w'2004 gushika muri Myandagaro umwaka w'2005 naho akaba ari icegera c'umukuru w'igihugu. Uyu kandi Frederic Ngenzebuhoro yaranabaye mu nama nshinga amateka ya Afrika y'ubuseruko EAR mu biringo bibiri. Mu mwaka w'2015 Ngenzebuhoro n'abagenzi be Martin Nduwimana, Jeremy Ngendakumana na Yves Nsabimana akaba bari mu batarashigikiye ikiringo ca gatatu c'umuhisi Petero Nkurunziza, ivyatumye ngo leta igerageza kubakuza muri EAR arikirananirwa. Iruhande rw'amabanga ya politike, Frederic Ngenzebuhoro azwi kandi nk'umuntu yakunda ibijanye n'imico kama vy'abarundi, akaba ari mu ncabwenge za mbere zanditse igitabo mu Burundi. Mu mashure menshi yisumbuye kera barafise igitabo citwa Igiti cokura co kweza, canditswe na Ngenzebuhoro Frederico. Ni nawe kandi yatanguje radio y'imico kama, Radio Culture, yabaye iradio ya kabiri yigenga mu Burundi. No mu bijanye n'iterambere kandi yaragize intererano. Akarorero ni hoteli yitwa Village Hotel yuguruwe mu Rutana mwaka w'2009. Akaba yitavye Imana kuri uyu wa gatanu umunsi wa jigenekerezo 19 na mukizi mwaka w'2024 ku myaka 72 y'amavuka. Akaba ari umunywanyi w'umugambwe Uprona yavuka ku mutumba Muyange muri komine Gitanga mu ntara ya Rutana. Yarazwi kandi nk'umunyamahoro ashima guheza ibibazo aciye mu kuganira. Aya n'ayandi yose ntuze gucikwa, turaza kumugaruka ko n'ubundi mu buryo burambuye. Gusa ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyina ko kugira ngo utoje ucikanwa nayo dushikiriza kuri no mbonesha kure yacu no yanyu Muhuza TV. Mwakaze mwidonido yano makuru. Nkuko twabitanguriye ko mu mfunyafunyo, umwana umwe w'imyaka 4 yarayapfuye, abanyagihugu barenga 2,400 nabo ubu bakaba batagiraho bakika umusaya. Ni nyuma yaho umusozi wabo wa Gabaniro uhindimukiye ugashunguruka muri zone Gitaza ya komine Muhuta mu ntara ya Rumonge mu bumanuko bushira uburengero bw'igihugu. Kubw'umukuru wa komine Muhuta Niyonsavye Socratique, ubu imihana irenga 350 nta numwe ukiboneka. Umutumba wose wa Gabaniro warahindimutse ujana n'imirima ingana na hegitari zirenga 500 nkuko yabitangaje. Ivyo bikaba vyabaye isaha 11 z'umugoroba. Amasanamu ariko arahererekanywe cyane ku mbugo hwaniro yerekana ibivu biriko birahindimuka, abanyagihugu barurira bakoma induru batabaza. Umukuru wa komine Muhuta akavuga kubu abanyagihugu 2,485 baraye kw'ishure Ekofo Kirasa atana kimwe bafise mu vyankenerwa, bakabarindiriye abaza kubagarukirako. Imirima yabo yose kandi nayo yarayijanye n'uwo musozi, bari bejeje ivyamwa nkuko mustanteri Niyonsaba avuga. Ako karere gasanzwe kavamwo mandarine n'imicungwe myinshi, ubu hakaba hari
mw'iyera ryavyo. Iyindi mirima yari igizwe n'ibigori, ibiharage, imyumbati, amateke n'ibigazi. Amazu kandi ya projet Kirasa Energy yose yasambutse. Umwe mu baba aho hazwi ku gatazirano ka Madiyo avuga ko ku musozi wa Gabaniro ari nkaho atanzwe n'imwe isigaye ihagaze, hari naho utomenya ko higeze guhagarara inzu. Uti mu mazu yarayasambuwe n'uwo musozi harimo aya projet Kirasa Energy, umugambi wariko urubaka urugomero rw'umuyaga nkuba ku ruzi Kirasa ruri muri ako karere. Ayo mazu yose hamwe yari 12 yarakiri mashashe, ntiyari bwinjirwe niyo abakozi b'iyo projet bobayemwo. Imisozi yo muri ako karere irakunda guhindimuka ngo bituma ibarabara kandi rya Bujumbura Rumonge rizwi nka RN3 ryamana ingorane zo guhita neza kuko iyi misozi ikunda kurisenyukiramwo. N'ubu abanyagihugu n'ikigo cy'igihugu kijejwe amabarabara bazindutse barakura ivyasenyukiye muri iryo barabara kugira uruja n'uruza rushobore kubandanya. Ivyaraye bishitse kandi bihuriranye nuko hari haheze iminsi leta y'u Burundi n'ubuhuzi ibikorwa vy'amashami yose ya ONU mu Burundi basohoreye hamwe itangazo basaba amakungu gufasha igihugu guhangana n'ingaruka z'ibihe kirimwo. Ni mu gihe Uburundi n'akarere ubwugarijwe n'igihe kizwi nka El Nino kijana n'imvura nyinshi ituma inzuzi n'ikiyaga Tanganyika vyuzura, imisozi ikishika igasenyuka bikarushiriza guhitana abantu no konona ibintu. Ariko itangazo rya leta y'u Burundi na ONU rikaba rivuga ko Burundi bumaze imyaka 20 iheze buhungabanywa na bene ivyo bihe n'ibirere bishika ku rugero rudasanzwe, nazo ingaruka zavyo zikarushiriza kuba mbi. Burundi ngo busanzwe rero buri mu bihugu 20 kwisi bifise intege nke mu guhangana n'ihindagurika ry'ibihe. Turahojeje kandi imiryango yabuze ababo, turahojeje umuryango w'uyu mwana w'imyaka 4 yaraye apfiriye muri iryo sanganya, kandi nanone turihanganishije imiryango yagize ivyago vyo kubura amatungo yabo ndetse n'ibindi bitandukanye. Naho kandi nkuko twabagejeje ko Frederic Ngenzebuhoro umunyepolitike n'umwanditsi yashengeye. Ryari rimwe mu mazina yamenyekanye cyane mu butegetsi bw'u Burundi ku izina ry'umugambwe UPRONA, ukiri umwe utwara igihugu n'inyuma yaho hagarukiye intwari ishingiye ku migambwe myinshi yemewe mu mwaka w'1992. Yaciye mu mabanga atandukanye y'igihugu kuva mu bushikiranganje gushika ku cegera c'umukuru w'igihugu. Umushinga amateka mu Burundi no mwishyiramwe ry'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko EAC, aribwo inteko yayo y'ubushinga amateka akaba ari EAR. Ariko yaramenyekanye cyane kandi ku bikorwa vyo bitandukanye mu bijanye n'indero n'imico kama mu kwandika ibitabo, mfasha inyigisho no gushinga radio yitiriwe iy'imico Radio Critique. Akaba yashengeye ku munsi w'ejo ku myaka 72 mu buhungiro mu gihugu cy'u Rwanda. Amakuru twahawe n'umwe mu baryango biwe yemeje ko yapfuye akikijwe nabo mu muryango wiwe mwiteka ntangere, ahitanywe n'indwara batashimye kuvuga iyo ariyo. Umushinga amateka icegera c'umukuru w'igihugu. Reka tumugaruke ku buryo burambuye. Ngenzebuhoro yatanguye kwinjira muri leta ku ntwaro ya mbere ya Major Pierre Buyoya mu mwaka w'1990 hagitwara umugambwe umwe wa UPRONA. Yaraciye mu bushikiranganje bw'ugwaruka, inkino n'imico kama n'ubwo gutwara abantu n'ibintu. Ariko naho hazi intwaro y'imigambwe myinshi kuva isubiye kwemererwa gukora mu mwaka w'1992, Ngenzebuhoro yagumye ntiyigeze aja kure y'ubutegetsi na politike mu mugambwe wiwe no mu gihugu. Kuva mu kwezi kwa Nzero umwaka w'2002 gushika mu kwa Munyonyi umwaka w'2004 yari icegera cya mbere cy'umukuru w'inama nshinga amateka imbere yuko abicegera cy'umukuru w'igihugu gushika muri Myandagaro umwaka w'2005 mu kubutegetsi bw'ifata kibanza bw'imbere y'amatora yo muri uwo mwaka nyene, aho yari asubiriye Alphonse Marie Kadege, bompi bo mu mugambwe UPRONA. Kadege vyari vyanse ko bumvikana Domitien Ndayizeye yari umukuru w'igihugu vy'ifata kibanza w'ico gihe. Frederic Ngenzebuhoro kandi yaranabaye umushinga amateka w'u Burundi mu nama nshinga amateka y'akarere ka Afrika y'ubuseruko EAR. Arangije ico kiringo mu mwaka w'2017 yaciye aguma ubuhungiro kuko yari mu banyapolitike batahuza n'ikiringo ca gatatu c'umuhisi Petero Nkurunziza yitoreje mu mwaka w'2015. Ariko mu mugambwe we UPRONA hari abamunegura ko yari umuntu yakunda kwiyegereza ubutegetsi kugira yamane ikibanza. Umwanditsi ku mico na kahise
Ngenzebuhoro yabaye umuntu wa mbere ku giti ciwe yuguye iradiyo yigenga mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda mirongo icenda na karindwi. Iradiyo yitiriwe Imico Kama, Radio Culture, inyuma ya Radio CSIB FM y'urunani rw'abagwizatunga b'abarundi na Bonesha FM yuguruwe n'ishirahamwe ry'abafaransa Reporters Sans Frontières. Frederic Ngenzebuhoro yaranabaye umukozi mukuru mu bushikiranganji bw'indero na cyane cyane mu biro mfashanyigisho kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda mirongo irindwi na karindwi gushika mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda mirongo inani na gatatu. Yaranditse ivyese vyinshi vyakoreshejwe mu mashure y'intango n'ayisumbuye gushika mu mpera z'imyaka y'igihumbi kimwe amajana icenda mirongo icenda. Igisomwa camenyekanye cyane gusumba ibindi ni Ikiyago c'umukurambere casohotse mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda mirongo umunani na kane. Yari umurundi wa mbere kandi yasohoye ireresi yakiniwe mu rurimi rw'ikirundi Bararuhiga. Yahavuye yindurwa mu Congereza no mu Giswahili. Apfuye ahejeje kwandika igitabo casohotse mu ndwi zibiri ziri imbere citwa Runiriable, gisigura urwanko, ingorane n'ibibazo vyahungabanije akarere k'ibiyaga binini mu myaka 40 iheze, harimo cyane cyane kahize ku Burundi n'u Rwanda. Ariko ngo agiye adashitse ku cifuzo ciwe cyo gupfira ku mutumba yavutse ko wa Muyange muri komine ya Gitanga mu ntara ya Rutana mu bumanuko bushira ubuseruko bw'igihugu c'u Burundi. Turahojeje umuryango wiwe nawo ugire ukwihangana muri bibe bitoroshe urimwo. Aya n'ayandi rero mukomeze mufyonde subscribe canke sabone niba mutari mwafyonda ko kugira ngo mutoja mucikanwa nayo dushikiriza musangiza no makuru bagenzanyu kandi aho baherereye hose kugira ngo nabo baje bashikirwa niba biriko biravugwa bigezwe ko nga mu gihugu c'u Burundi, hanze y'embezi igihugu c'u Burundi ndetse no mu makungu yakure. N'umuhuza TV Imana iba hezagire.